Siulittaasuunerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Og derfor kunne det være spændende at se. Tamassi tikilluaritsi. Maannakkut unammineq. Unamminerit 29-issaat aallartillugu. Nagdlunguup Ilulissaneersup kiisalu aamma Nuuk Nuummeersup unamminissaat aallartilerpoq. Maanilu aamma oqaluttuaqatigiissavara, Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasortaavat Johannes Kreutz. Tikilluarit. Qujanaq. Uani unamminermik oqaluttuaqataallutillu piumaarputit arlaannik aamma apersullattaarumaarpakkit siunissami qanoq pilersaaruteqarsinnaanerit pillugu. Aap. Ernivinngilit ila. Ilaana. Maannakkut Nagdlunguami arsartut isersimaqqaartut ajorsinnaagutsigit tassaapput Louisa Berthelsen, Ina Mathiassen, Kaka Nielsen, Mette Jørgensen, titarnerup tulliani Pilunnguaq Bondal kiisalu Sørine Reimer. Sascha Kielsen. Isertitaasut tallimassaat, maannakkut illit sungiusaasutut arnanut, uani unammersuarneq arnat eqqarsaatigalugit, pitsaassutip soorlu assersuutigiinnarlugu GSS-iminngaanniit holdinut allanut taamani inissisimanera qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa eqqaamassavarput GSS-ip taamatut inissisimanera ukiorpassuarni amerlasoortaalu aamma meeraanerminni imminut nalunngisarattorujussuuvoq aamma taanna ersarittarpoq. Taava aamma soorunami ilaatigut sinerissaminngaanniit takkuttut nutaat. Christina Lange. Aalajangernikkut GSS-imiinniarlutik taava GSS iluani arsariaaseq aammalu håndboldernerup silataani holdværdiini taagortakkagut. Taakkua ingerlaannaq ataqqineqarlutik pineqartarmata taamaattumik nutaajugaluartut arsarnermut pulapallattarput. Aap, tassa GSS-ip nammineerluni timersoqatigiiffittut pingaartitai taakkua. Suu. Eqqartorneqarput. Tassa taakkua ataqqineqartorujussuupput GSS iluani aamma nalunngilara. Sungiusaasutut arnanit aallartippunga GSS-imi ukiut pingasut ingerlappakka maannakkullu. Aap. Novembarimi unitsillugit. Tassa pilersaarutaalermat arnat landsholdit tungaatigut akisussaaffik annertooq tigusussaallugu taamaattumik. Aalajangersimavunga inhabilitet aamma soorunami eqqarsaatigalugu. Tassuuna. Ai. Pilunnguaq Kundalip, Kundalip tunumut miloriulluni isertikkaluaqaa. Takunngitsoorpa? Ajunngilaq, tassa taamanna una unamminerup immikkoortuata aappaa ingerlakkumaarparput ukununnga arsartunut pulasarluta taavalu uani aamma unammersuarnermut pulalaartarluta kiisalu immaqa nunanut allanut unammisartut arnat siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq Pilunnguaq Kundal minutsini marlunni maannakkut anitaavoq. Tassa siunissamut suliaq annertoorujussuusussaavoq, naqqaninngaanniit aallartinnavianngilaq, aallartisarneqareerpoq ukiut matuma marluk siornatigut. Aap. Iluani. Kisianni tassa maannakkut siornatigut ila assistentitut ilaanikuuvunga maannakkut akisussaaffik tigunikuuara, tassa imaappoq siunnersuutikka maannakkut nammineq uanga isumaga atorlugu atusinnaanngorpoq. Isumaqarpunga piffissaq sivisooq siunissami isigalugu periarfissaqarluartoq aamma. Inuusuttut U16-nik U18-nik malernaaffigereerlugit. Aap. Tusartuarnarpoq assut maannakkullu Nuuk 17-eraartillugu Pilunnguaq Olsen isertitsivoq. Johannes Kreutz, nalunngikkaluarpara suli pisinnaarsuusutit ukiukkut, aamma nunanut allanut unammisartuni inuusuttuaraallutilli ukiorpaalussuanngortuni ilaasimareerlutit. Nammineerlutit illit arlaatigut timikkut ajoqusersimagavit maannakkut sungiusaasutit taamaallaat ingerlasutit? Tassa ukioq manna ukiut kingulliit håndboldtiimatut ingerlannikuunngilara. Kisianni ilaatigut opvisningskampeqaraangamik unammeqataasarlunga. Kisianni ukioq manna sæsonip aallartinnerani. Aap. Sungiusaqataavunga aammalu byturneringemut peqataallunga. Taavalu anguniarsimagaluarlugu GM-imut peqataassallunga. Arfininngormat aallanngilaat taava ullaakkut nalunaarutigivara. Arsartutut tunuarlunga sungiusaasutullu fokusererfiginiarlugu. Aha. Tassanilu aamma aatsaat inuusuttortagut marluk soorlu ilaatigut unnummut Maxwell takuarput. Aatsaat arfininngormat paasivaa ilaasussaalluni saniatigut aamma Carlo Lyberth aamma aatsaat arfininngormat paasivaa ilaasussaalluni. Tassa suli håndboldersinnaasimagaluarputit sunaaffa? Tassa tuaa pitsaanerpaajunngikkaluartoq kisianni uanga inissisimanikuuara aqutsisutut qeqqani. Taanna arsarneq silataani isigalugu arsartullu assisteernissaa tassa taanna uanga pikkoriffigisartagaa aamma ajornartorsiutiginngilara maani Kalaallit Nunaanni taanna ingerlallugu. Kisianni tassa seeqqukkut ajoqusernera kingorna qaammat qaangiuppoq byturneringi iluani aamma iluatsinngeriarmat sungiusaasutut aalajangerpunga ingerlatiinnarniarlugu aamma qujavunga. Taamatut aalajangersimagama unamminerit malillugit uku ullut kingulliit. Pilunnguaq Olsen. Angutit eqqartoqqissanngilagut. Jep. Maannakkut arnat. Uku unammisut assersuutigiinnarlugillu sungiusaasutut Nagdlunguami mumissimmagaluaruit, qanormita illit taktikkersimassagaluarpit? Maluginiarpara aatsaannguaq tassa sungiusaasutut siullermik forsvar ajornartorsiutigigaanni assut pingaartippara silataani soorlu uani ilaa ingerlaannaq tiguneqarpoq. Ungasillillugit arsarneq sukkatsillugu toqqaannartumik unammillerlugit silataaniit. Arsarnerlu atuarluarnissaat naatsorsuineq. Tassa taanna pingaartippara sungiusaasutut aamma tassa pingaartinnerpaatut inissisimagama landsholdi taamatut. Ups. Skridterpasikkami. Ilumoorpasikkami. Tassa maannakkut soorlu oqaloqatigisarnittut inuusuttuaqqaniilli pilersaarusiulerpusi aamma naluara uani aperisariaqarnerlutit arnat unammersuarnerata iluani inunnik nutaanik nunanut allanut unammisartutut piukkunnarsinnaasunik takusaqarsimavit? Tassa uanga inissisimaffigivara arsartuni soorunami tassa marsernissaq aamma marsertariaqarpunga aamma suna ila siuarsaanissamik arsartut ataasiakkaat piginnaani immaqa malugisimanngisaat takuniarsariniarlugu. Assersuutigalugu ila siorna Arnannguaq Steenholdt arnaniittoq. Ukiorpassuarni højre backimi ingerlaartuarnikoq, forsvarimi taamatut akisussaaffeqarnikuunngitsoq. Aap. Forsvarimi maannakkut kisimi inissisimavoq, tassa piumaffiginikuuara tassa taanna pikkorissarfigissagaa. Soorlu aamma Nagdlunguarmiut anniaqqasittorujussuusoq isikkamigut. Taamannak, aap, ingerlaqqilaannginnarit. Tassa taakku ujartuisariaqarpunga kina tullinnguuppoq forsvaritut taamatut aamma atorneqarsinnaasoq imaluunniit suleqataasinnaasoq tassunga tungaatigut. Nunanut allanut unammiartoraangatta tassa taannarpiaq forsvari ila pingaaruteqartorujussuusoq. Aammalu soorunami imaassinnaasoq fløji qeqqaniittutut inissisimasinnaalluartoq. Ila taanna marserniarsariinnavippara arsartunik pikkoriffiit immaqa nammineq maluginikuunngisatik. Maannakkut Nuuk tyvernissalluni periarfissarsiulerpoq. Christine Lange, Pilunnguaq Olsen, kiisalu Belinda Lange silataani arsartualugit. Taavalu ila fejdegenskab, tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq unammersuarnerit aallartikkaangat. Kuupamiikkatta ila unamminerit arfinillit arfineq-marluk sakkortoorujussuupput. Nukittuneq imaluunniit nikueqqissinnaaneq, tacklertereernerup kingorna. Anniarneq tassani ila allatut ajornaqaaq sukataartariaqarput. Fejdegenskab taanna ujartortussaavara aamma tassa uani torrallaavillugu pulaa. Aammalu kisianni målmandi kusanartumik. Sukataarujussuarusussuseqarneq. Suu. Kalaallisuunngorlugu immaqa taamatut taaneqarsinnaavoq. Ja. Aamma soorlu nalunngilara uanga aamma nammineq nunanut allanut unammisartuunikuugama nunanut allanut unammilluni assorsuaq pikkunartorujuusarmat ila, ingammik nalingilluinnakkunni unammigaanni. Taamaattumik isumaqatigilluinnarpakka taamanna oqaravit. Eqqortoq oqaatigiinnartigu. Kingullermik VM-imut anngukkatta ilaavugut ilaa. Suu. Kisianni taanna massakkut eqqarsaatigivallaarnagu. Mette Jørgensen, Nagdlunguup arfineqartaa maannakkut isertippaa. Mette Jørgensen siornatigut arsartutut inissisimanngilaq ilaa. Tassa ukiut kingulliit immaqa marluk Nagdlunguami tangiartuisartutut peqataasarnikoq eqqaamagakku naluara taanna skaadeqqasimanikuunermik pissuteqarnersoq paasiniarnikuunngilara. Paninnguaq Larsen maannakkut isertitsivoq. Maluginiassavarput uani Pele Olsen torrallaavillugu fløjimut. Takunnittoq assisterpoq. Takunnittumik assisterpoq. Tassa Mette taanna piigamiuk toqqaannartumik. Imminut mianersorani toqqaannartumik unammisinnaanani taanna assut maluginiarpara maani unammersuarnermi. Tassami aamma aqagu una unammineq taamatuinnaq ingerlassappat Norsaq HC-mut trinnermiuttussaassapput. Aammalu Nuuk Nuummeersoq GSS-imullu Nuummeersumut aamma ajuanniutiginnermi uani unammisussaassallutik. Kisiannilu takoreerlutigu GSS Nuummut aamma unamminerminni målerpaalussuarnik aamma ajuaasoq. Uani forsvar torrallaavillugu piareersimalluarlutik. Tassa taanna ilaatigut 60 minutsit forsvari ingerlajuarnissaa aamma maannakkut takusinnaasarpara soorlu uani aamma ajunngivissumik forsvareerpaa. Kisianni 60 minutsit atuunneq ajorami, ajoraluartumik. Kisianni tassa aamma konditioni iluaniippoq tassani. Ei, una. Inuppassuit maani Ilulissarmiut takusimagaluarunikku immaqa alianaarsimassagaluarput Jens Sponheden. Taanna aamma Ilulissarmiunut angusarissaartitsinngaatsiarnikutut tusaamaneqarami. I-69-imi taamanikkut Ilulissarmiut sukaruttormata aamma sungiusaasuunikuuvoq. Illalaartungaana takullugu arsartuminut qanoq sukangatigisumik pisoriaateqartoq. Tassa nuanniivittarput tusaallugulu takullugulu. Piumassusermik ulikkaartutut pilluni ila pisarami. Suu. Uani unamminermi Nagdlunguaq qanillattuiniarsarissaguni imaluunniit ajuaaniarsarissaguni illit qanoq eqqarsaatiginerusinnaassagaluarpiuk? Tassa maannakkut takusinnaavarput siuarfigisimagaat Mette. Taava tassa angribikkut playmakeriusoq sungiusaasoq ikiortigalugu. Tassuunakkut ujartuisariaqarpoq. Pele Lange. Mettemut siuaqqanerat qanortoq. Angribimut pulasinnaassanersoq. Maannakkut isertinneqarsimasoq tassa Nagdlunguami nummer 7, Salome G. Mølgaard. Kaakaqaqqani, ai. Aimannguaq piareersimaluni toqqutikkaluarpoq. Nuummiut målmandertik aamma taarsersimavaat, Nivi Fly isertinneqarsimavoq. Christina Lange. Naatsorsuutigeqqinnaarsinnaavoq imaammat taanna massakkut nunanut allanut unammisartuni ilaasimassasoq. Tassa Christina Lange eqqarsaatitsinniippoq ilaatigut aamma. Suli toqqaasoqanngila? Suli tassa Pro 2B eqqarsaatigineqarpoq maannakkut. GM-ip kingorna saqqummiunneqarnissaa soorunami Christina Lange aamma taakkunani eqqarsaatini ilaavoq. Aamma Nuummi sungiusartarpugut, sapaatip akunnera marlukkaarlugit arfininngornerit tamaasa. Pitsaanersiukkat. Pitsaanersiukkat inuusuttullu. Aap. Qaaqquneqartarput tassanilu aamma sungiusaasut klubbini oqaloqatigineqartarlutik qanoq arsartut sungiusartigippat. Taakkulu najoqqutaralugu toqqaasarlugit tassa Christina Lange ilaatigut tassani siullermik aatsaannguaq eqqaavara forsvarimit ujartuigunga Arnannguamut ikiuussinnaasumik tassanilu Christina Lange ilaatigut misilittarlugu maannakkut. Uani arsarnermi aatsaannguaq isertitsisuuvoq Paninnguaq Larsen. Maannakkut Nagdlunguup angummanniarsinnaassanngikkunik, minutsit qassit anguppatigut arsartutit immaqa aqagumut qasuersaartinniarlugit taarsertariaqassagaluaraat illit isumaqarpit? Tassa maannakkut Mette Jørgensen. Tassani måli 15-it ilaa siuaqqapput NÛK aqagu finalertussaassapput. Aamma Nagdlunguup aamma bronzenanniuttussaassooq. Aap. Norsamut. Nalilersinnaavara NÛK piareersimalluarpat arlaatigut forsvarimik tupannartumik iliorsinnaagunik GSS tupaallatsissinnaassagaat. Taamaattumik arsartut aamma piareersimasariaqarput. Aamma naatsorsuutigivara Ulariup erniinnaq sungiusaasuusoq piareersimaffigimaaraa taanna. Time out. Nuuk. Abida. Abida. Aqagu kampi pingaaruteqartukuluugami 23-8 siuaqqavugut. Ajunngilaq, eqqissiivillusi håndboldiinnarlugu. Eqqissiivillusi skaadeqassanngilagut. Nuannisarlusi. Systemi taakkua misilittassagummi. Ja, misileqaqattarujoorsi, misilittartarli, misilittaqattarli. Taava forsvarimi 4-2 massakkut misiliilaasuugut. Bakkit marluk avalassapput. Vi skal stadig tage fat i forsvaret. Ila. Forsvar, kusanaq, qassit. Hey! Nuannisarlusi. Aap, tupinnarpallaanngilaq sungiusaasuata oqaasia illit soorlu immaqa aamma Attannguaq taanna oqaatigisareerusakka. Ila. Tassa soorlumi aamma aqagumut piareersarlutik aallartilereersut ilaatigut tusaavarput aamma 4-2 misilittarniarlugu. 4-2 tassaavoq bakkit siuartillugit forsvarimi aatsaannguaq angutini aamma atugareerput taanna GSS Nagdlunguamoornitsinni. Ilimanarpoq Ulariup aamma aqagu GSS-imut taanna periarfissaasutut aamma nalilersimagaa forsvarimi atorneqassalluni taamaattumik maannakkut misilittarniarlugu. Aap. Una apeqqutigilaassamaarnikuuara aamma illoqarfiit allat mikinerumaartut ilanngunneqartariaqassammata taakku qanoq arlaatigut iliuuseqarfigissamaarpisigit? Tassa kattuffianni uani 4-2 aajuna takuneqarsinnaavoq. Aap. Tassa maannakkut ullaaq qulingiluanut saqqummiussivagut Inti Olsenilu nunani allanut angutini sungiusaasuni ikiortip. Aap. Tassani saqqummiunneqarpoq træneruddannelse modul 1, 2 og 3 qaammat qaangiuppat ingerlanneqartussat illoqarfinni pingasuni. Aap. Qaqortumi naatsorsuutigineqarpoq Qaqortumi Nuummilu Ilulissanilu taanna ingerlanneqassasoq. Taava taakkunani regioni iluani sungiusaasut pikkorissarneqassallutik aammalu tassa naammassisussaassavaat, diplominnattussaassapput naammassigunik. Nalunaarunik ilaaniarlutik tamaasa naammassisussasut aamma nalunaarfigissavaat. Ullaaq taanna klubbinut nalunaarutigineqarpoq aammalu klubbinut nassiunneqarnikuuvoq kattuffimminngaanniit taanna maannakkut ingerlanneqartussatut. Taava ukua klubbit maannakkut tusaasut immaqa tappikissami pisimanngitsut imaallaat ilisimatinneqarput. Immaqa aamma Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiata hjemmesideani tamakkua aamma takuneqarsinnaalissagumaarpaat. Ilineqareerinngikkunik tassa paasissutissat taakkua ilineqareerpoq. Aap. Sapaatip akunnera kingulleq hjemmeside kattuffiup iluani træneruddannelsimut tunngasut ilineqarpoq. Aap. Tassa taanna periarfissatsialaaq ukiorpassuarni aamma suaartaarutigineqarnikuuvoq sinerissaminngaanniit. Maannakkut tassa periarfissaq aallartissaaq. Aammalu ataqatigiissarnera inuk pikkorissorujussuaq Christian Christensenimik atilik ataqatigiissarnikuuaa. Aap. Kalaallit Nunaanni nalimmassarlugu. Aap. Qujanartumimmi siuarsaanissamik taamannak Siunniussaqarsimasusi Salumi periarfissamik iluatsitsigaluarpoq, målmandiusulli Nivi Flyvp. Aamma ajornartorsiutiginerup annaatereeraa. Benita Lange sukkasuumik saassussisinnarluni. Nuummiut fire timerartippai. Una qanoq siunertaveqarpisi, eqqaamavara ataasiarlutiginnguatsiarpoq arnat nunarsuarmi pissartanngorniunnermut anngunnikuupput. Suu, 2000 qassit pinerpoq aallartilaarnerani. Suu. Italiami peqataanikuupput. Taamanikkulli ilaqqinnikuunngillat, taava ukiorparparpassuarni tassa inersimasortaat landsholdi uninnganikuullutik ukiut marluk tamaasa siornatigut aallartisaqqinneqarput aammalu kattuffiup iluani taanna tapersersorneqarpoq. Torrak. Immikkut arsariaatsimi taava soorlu una takusinnaasara malillugu holdit illoqarfinni mikinerneersut assersuutigaluguluunniit massakkut maani Nagdlunguup systeminik atuineq misiligarpallaanngilaa. Tamanna immaqa aamma arnanut illoqarfinni allaneersunut aamma siuarsaatissatut siunnersuutigissinnarsivarsi. Tassa taanna ilaatigut aamma ila sungiusaasunik pikkorissaaneq. Taakkuninnga maani illoqarfissinniittut arsartut soorunami siunertaavoq pikkorissinissaa aammalumi soorunami sungiusaasut aammalu amerlatseriarnissaat sungiusaasut arsartut. Uani pingaaruteqarpoq eqqaassallugu aamma meeqqat inuusuttut pingaarnerpaarpaarpaajupput tassa uani inersimasut siuariartinniaraanni. Naqqaninngaanniit aallartittussaapput sumiluunniit. Aamma taanna soorunami oqaluuserineqartariaqarpoq. Klubbit timersoqatigiiffiit suleqatigiinneq tassani annertuumik eqqarsaatigivara. Maannakkut Nuuk isumaqarpunga oqarsinnaalluarluta pissartanngorniutiginnimmut angussimanini qulakkeeqqarpasikkaa ila arlaatigut eqqumiitsorujussuarmik pisoqariasaanngitsoq. Torrallaavippoq. Tusiattorujussuugaluarluni maannakkut nummer 15, Lala Skytte. Una aamma apeqqutigissama Nagdlunguaq immaqa tusarnaareerutsigu apeqqutissama tullia apeqqutigiumaarpara. Time out. Jens Bornhemi takannoq. Qalissua. Sassaqarami avinerugut taila. Ja, ja, så er det her. Nu har de fået 15'eren ind. Det betyder, at vi skal have en til at tonse hende. Der er Gaga ikke stor nok. Så det er Rimo eller det er Bilou. Vi fortsætter lidt med dig. Til gengæld så dækker hun op over i højre side, og hun kan dårligt gå. Det må vi da kunne bruge til noget. Ja. Så vi angriber i højre side nu. Og så vil jeg se, og så vil jeg også gerne se, at nogle af vores bagspillere går ind og laver kaos derinde. Og der har jeg tænkt mig på et tidspunkt at bruge Emia. Altså, hun spiller jo streg i Nuuk, ikke? Det er de to ting, vi skal huske. Aap. Tassa ajunngitsumik eqqarsarpoq. Gaagap Lala Skytte forsvarerniaruniuk tassa angissutsikkut assigiinngissutaa takusinnaavarput tamatta. Takut aamma sungiusaasoq takulluarpaa taanna. Paarlaarpasilerpoq forsvarikkut taanna. Aap. Gaaga paarissamaarpalunngilaa Lala Skytte kisianni maannakkut Naanga Fløjimi isersimavoq. Tassuuna saassussinissaq taanna ila piartilaarpaluusakkunaraluarpaa. Christina Lange. Sukkasarsuarmik. Arpassinnarluni maannakkut isertitami. Arfineq-pingasut isertippaa. Atuarluariarlugu arsarneq. Sukataarnikkut apuuppoq måli isertillugu. Uani Nagdlunguaq aqagu aamma bronzenniuttussaavoq Norsaq HC-mut unammilluni. Taavalu immaqa nukinnik uani nalunngilarput immaqa ajorsartussanngoreerpoq. Nukinnik sipaarfigilaarsimassagaluarpiuk illit? Immaqaluunniit killormut arsarnermik qanoq arsarnerup qanoq oqassinnaanerani. Tassa uani 10 minutsiinnanngortoq måli 20 angunavianngikkaa taanna nalunngilarput. Aqagu tre-nngorniuttussaapput hjemmebanerput nalunngilarput aamma soorunami tamaani najuuttussat illersuingaatsiartussaallutik tassuuna aamma nukittorsaatigisussaavaat. Kisianni aap, maluginiarpara formiat, imaappoq konditioniat, qasujaannermikkut aamma annaappaa. Ala. Aap. Qasujaassuseq. Qasujaassusikkut amigaateqarpasittut. Nallunnguaq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik aqagu maannakkut nukerpassuarnik atuipput Kaaka uani takuarput isertinngitsoorpaa periarfissatsialak. Angutinut tunngasunut maannakkut eqqartuinianngilagut pissutigalugu taktikkimik tunngassuteqarsinnaammata. Taamaattumik maannakkut uku unammisut pingaarnerutillugit eqqartussavagut. Kristine Angujorugaama ila Birgitte Lange maannakkut isertitsivoq. Rigmor Villadsen aamma Nagdlunguami maannakkut isertinneqarsimavoq. Immaqa apeqqutissama tullia tikilaaginnarsinnaavara. Ukua arnat unammisartut eqqarsaatigalugu nalunngilarput angutinut qallunaat nunaanni unammisartorpaaloqartoq maannakkut, taakkulu aamma nunanut allanut unammisartunut iluaqutaalluartumik Danmarkimi unammisartuunertik ingerlappaat. Arnat eqqarsaatigalugit isumalluinnartunik qallunaat nunaanni arsartartoqarpa assammik? Tassa maannakkorpiaq Danmarkimi aamma nunani allanut unammisartunut piukkussanik aamma peqarpoq. Aap. Ukiuni kingullerni ilaatigut aamma Cupami målinik saatitsisorujussuaq Mia Egede Rasmussen maannakkut inissisimavoq tassa qaffasinnerpaami første divisionimi. Kisianni kingullertigut unammerpiarnikuunnginnami klubbikumini Lyngbymi maannakkut nutaamut nuukkallarnikuuvoq arsarnissaq taanna pingaartinnerullugu. Kisianni tassa unamminernik amerlanerusunik misilittagaqarnissaq taanna eqqarsaatiginerullugu. Eqqaarusuppara uani arsartumik ujaasinanni uanga pingaartinngilara Danmarkimi arsartuunerit imaluunniit Kalaallit Nunaanni tassa pitsaanerpaarpaat takutitsilluarnerpaat aamma arsaqatigiissinnaasut tassa taakkuupput ujartukkakka. Aamma landsholdi nukittunerpaaq tassa toqqartussaagakku naggataatigut aamma piareersimaffigisussaassavaat imminnut unamminissartik aamma paarlaasoqartarmat landsholdip iluani tassa taanna. Tassa nukittorsarnermut taanna atuuttorujussuusartoq ilisimavara. Nunanut allanut unammisartut taakkua nalingittorujussuunngortinniarsarinissaat kissaatigivaat pitsaassuserlu qaffassartuarnissaa. Taamaattumik amerlasuut akulerutsinnissaat assut uanga soqutigivara aamma inuusuttut uku piukkussat maannakkut akulerutsereerlugit. Christina Lange. Talerpiata tungaani bakkimi maannakkut inissisimavoq. Ingerlateqqissimasuugaluaruni arsaq uani 2 mod 1 pissagaluarpoq. Aju, naamik. Ei, imma ila kina, imaattoq. Anaartuussagaluarpunga sungiusaasuugaluarpunga. Yes. Johannes Grøth, ukua dommerit Qallunaat Nunaanninngaanniit tikinnikut aamma immikkut apeqqutigineqalaarsinnaasariaqarsammata. Tikinnerat kalaallinut assammik arsarluni pissartanngorninnermut sunniuteqarpa? Tassa apeqqut ilaanni aamma maluginiarpara oqallinneq soorunami aap ingerlavoq. Aimannguaq. Siunertaasarsimavoq ukiuni kingullerni kalaallinik dommerinik pikkorissaanissaq. Ilimagisinnaavara naluara ilumoornersoq kisianni tassa siunissami soorunami akisussaaffik kalaallit dommerinik taanna tunniunneqarnissaa qanilliartortoq. Kisianni tassa soorlu arsartut aamma pikkorissartuarnissaat aamma soorunami dommerigut aamma taanna soqutigisassavaat. Uani eqqarsaatigineruara klubbiniittut ulluinnarni træningskampi soorlu tungaatigut soqutiginninnissaat soorunami aamma siuariarnissaq pillugu kampformeqarnissaq aamma dommerinut taanna pingaaruteqarpoq. Apeqqut nalunartippara, isumaga malillugu kalaallit dommerit aamma ukiuni kingullerni siuariarnikuupput. Kisianni soorunami aamma soorlu arsartunik sungiusaasutut inissisimanera. Qanorluarput pikkorissutigigaluarpata aammalu siuariartortigigaluarpata. Siuariartorneq unissanngimmata. Suleqatigiinnissaq tassani assut pingaartippara. Ukua tikisinneqarsimanerat isumaqatigalugulu isumaqatiginngilat. Taamatut qeqqaniitippasikkit takusinnaavara. Qeqqaniitippara imatut aamma soorunami soqutigisarigakku aamma kalaalertagut dommerit siuarsarnissaat. Aamma qanorlu siuariassappat tassa akisussaaffimmi tunineqarunik. Aap. Inuk kinaluunniit akisussaaffimmi tunineqarunik aatsaat pikkorissiartorsinnaavoq. Sascha Kielemi, yes. Dommerit taama inissisimapput. Kisianni soorunami aamma paasinarpoq taamatut inissiisoqarsimanera aamma kampit ulorianarsinnaasarmata, ukulu misilittagaqartuummata assut. Taamaattumik aap ilumoorpoq qeqqani inissisimaniarsarivunga tassani apeqqummi. Paasisinnaavakkit aamma taannartat pillugu. Maannakkut arsarneq una qiviaqqilaassuarput. Aap, tassa taama. Taanna eqqaanialaaleruttorlugu immaqa nallunngipput aqagu. Finalemi atriinngorniunnermi. Tassa. Atornerulaarsinnaagaluarpaa. Miina malugineqarpara uani pissilluni isertikkaa qulaatigut aamma aqagu taanna qangali eqqarsaatigisimavara ujartorlugu Miina tungaatigut taanna pissinneq aamma qummut angigami atornerusinnaavaa taakkua, aqagulu aamma ilimanarluinnarluni periarfissaassasoq. Tassa toqqaannarneq akisussaaffik annertunerusoq tigusariaqarpaa Miina aqagu. Uanga isumaga malillugu. Maannakkut Nagdlunguaq isikkanngilaqarnissamut periarfissarsiulerpoq. Uani aamma træningskampit soorlu assersuutigalugu Nuup massakkut Nagdlunguamut annertoorujussuarmik nikingavoq. GSS-illu aamma illoqarfinnut allaneersunut unammigaangamik. Nikingassut annertoorujussuaq ingammik arnani pigisarpaat. Aap, torrallaavik. Ja. Aap. Tassa Nuummi taanna aamma atugarivarput immitsinnut bytuneringimi taasartakkatsinni qaammammut ataasiaq marloriarlugu naapittarneq. Ai. Taamaattumillu soorunami kampform tungaatigut taanna iluaqutigisarparput. Aap. Tassami soorlu bytuneringimi oqariaravit immaqa aamma nalunngilara Aasianni bytuneringertoqartarpoq. Naluara illoqarfinni allani Sisimiukkunni Qaqortumi Narsami Paamiuni Ilulissaniluunniit assersuutigalugu maani taamaattoqarneq ajorpoq. Immaqa aamma taanna tusaatissatut tiguneqarli. Ja. Bytuneringit assigiinngitsunilluunniit inuttaqaraluartut aamma ingerlanneqarsinnaapput. Nalunngilara ilaatigut Sisimiuni julecup aamma ingerlanneqarsimasoq, soorlumi aamma eqqaamalluanngikkigaanni taanna kisianni bytunering ingerlanneqarsimanngippat periarfissaavoq ullumilu, ullaaq manna N-85-imi ikiortit aamma ilaatigut eqqartoqatigivarput aamma Kujataani taanna eqqarsaatigerpalukkaat. Aap. Unammisalernissaq imminnut. Tassa taakkuupput unammisaqattaarnerit inersimasut tungaatigut ingammik siuarsaasussat. Kisianni isumaqarpunga meeqqat tungaatigut, meeqqat mikinerit pinnguarneq imminnut kammaginneq taakku pingaarnerpaarpaajusut. Aap. Immikkoortitassaagamik assut taakku. Aap. Nuuk finalernissaminut qulakkeerinnissimasoq qanormita maannakkut. Er vi der? Er vi der? Er vi der? Det er så vigtigt. Er vi der? Er vi der? Ivana! Er vi der? Siullerpaarput finalemi anngippugut pilluaritsi. Isiginnaartut aamma PFI-kuluaraarput kampi taava. Aamma Nagdlunguakkut ilaa. Torrak assut. Aap, yes. Tassa maannakkut sungiusaasup qulakkiivillugu qulakkeersimaninnik takutippaa aammalu soorlu Nuunu ippassaanngikkuni ullumi, ippassaannguatsiarpoq oqareertoq. Nuummi arsartartut pingaarutillugit ilaat suli maannakkut arsartinneqarsimanngitsoq tassaasoq Karen Maria Kyed Motzfeldt. Maja Motzfeldtiunikuuvoq usi. Taanna aamma arsarnermut immaqa finalemi aqagu atorneqassaguni. Sunniuteqaqataasinnaavoq. Napparsimasimarpalukkavit ulluni kingullerni taamaattumillu suli unammisinnaaneq pissanganassaaq. Aqagu. Sascha Kühnemund. Aqagu finalimut peqataasinnaassanersoq tassa ilisimavarput Karen Maria aamma assut pingaaruteqartutut. Håndboldip arnat tungaatigut inissisimasoq aamma ukiorpassuarni nunani allani unammisartutut pingaaruteqartutut inissisimanikuulluni. Seeqqumigut suliaritinnikuuvoq, qanittumilu aatsaat aallartisaqqilluni. Kisianni taamaakkaluartoq misilittagartuujummat. Aap. Pissanganarluinnarpoq aqagu ilaassanersoq. Massakkut aamma Nagdlunguaq naggataamik timeouterpoq. Ja, må jeg få lov til at sige noget? Hvem har vi inde nu af bagspillere? Jeg er vist fløj lige nu, tror jeg. Jeg er bagspiller. Du er ikke inde. Jeg vil have et direkte angreb på de røde nu. I har spillet sidelæns de sidste angreb, fordi I er trætte oven i hovedet. Det er fair nok. Men nu skal den bare tonses ind. Og jeg er altså træt af, at vi kun har scoret et mål på hende der, Nivi, ikke? Eller hvor meget det nu er. Amma. Amma. Ja. Au. Aap, sekundit kingulliit qassit pinerput unammineq naammassippat. Naammassissooq, maannakkut immaqa sekundit kingulliit 30-pajaat missaani naammassili. Johannes Kreuth, qujanarujussuaq maanga pulaarlutit, nunani allani unammisartuni sungiusaasunngorlaatut eqqartueqatigisinnaagama. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaassaguit, kina toqqassagaluarpiuk? Tassa nammineq Nagdlunguamut sungiusaasuat aatsaannguaq oqaatigivaa. Målimi ataasiaannaq isertitsisimasoq tassa forsvari ilaat imaluunniit målmand toqqassagaluarpoq. Målmandi. Forsvari ilaat målmandiluunniit. Nuummiut. Nuummiut. Okay. Unammineq maannakkut naammassineqarpoq. Tassalu Nuuk finalimut anguuppoq. Tre-nngorniuttussaq Nagdlunguaq. Kattornannguaq pausilaartussaagama Johannes Kreuth illit angutini sungiusaasutut aperissuakkit Nagdlunguaq imaluunniit Nuuk finalimut kikkut naapikkusunneruit. Tassa ippassaq unammisimavagut NÛK ullumikkut Nagdlunguamut unammisimallugit. Aqagu finalimi naammagivara målimi ataatsimik ajugaagut. Qujanaq, uterfigeqqikkumaarpatsigillu unamminerup tullia aallartippat. Husil Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.